Cukup Malin, kemarilah, duduklah di sini, Malin, meski tahu hanya beberapa bulan. Cari ilmu silat ini, tetapi menurut Mama, kau cukup menguasai. Sekarang, Mama akan titipkan satu ilmu padamu karena umur tiada yang tahu. Malin, baik, Mak, sekiranya ilmu itu bermanfaat buat Malin. Malin akan menerimanya. Dulu, Mama belajar silat langkah sampai ini dari Pak Tasa. Banyak juga murid-murid beliau. Dan Mama diturunkanlah ilmu ini. Konon, ilmu ini berasal dari seorang pendekar. Wah, Keren ini mah ceritanya mah dari pendekar apa mah hebatkah dia? Kalau mama tidak salah dengar nama beliau adalah sampai dubalang dan beliau memiliki ilmu besi sikursang. nyambala luka nerapi. Tagak batu pelano tampi orang bebuk saka, tagak duduk basa pekerjaan sepakat senang pangka. Keganti rokok dan sebatang, ketukaran sirih kerano keganti bejabat tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalur kita akan menjual hasil dari kebun kita di sini, mudah-mudahan Allah menentukan rizkinya di sini. juragan. Maaf, saya ingin menjual hasil kebun saya di sini, juragan. Hei, gondrong, cepat lihat hasil kebun orang tua itu. ini jagung juragan minta berapa kakek tua saya minta lima sen juragan bagaimana kalau semua punyamu ku beli dua sen kakek tua jangan juragan tolong cucuku sedang sakit juragan Kontrol, ambil semuanya, dan bayar kakek tua itu dua sen. Hei, orang tua. Cepat kau ambil uang itu daripada kau pulang tidak membawa apa-apa. Jangan segini juragan. Saya mohon juragan. Cucu saya sedang sakit juragan. Saya butuh uang itu. Banyak bicara kau orang tua. Pergi sana. Hujan, jangan kau halang-halangi kami. Pergi sana, nanti mukamu yang halus itu akan menjadi hancur. Ini kita pergi dari sini, daripada nanti kita tidak mendapat apa-apa. Kondrong, beri kakek tua itu lima sen dan masukkan sapinya ke dalam kandang. Jangan juragan, Jalu adalah sapi satu-satunya milik kami juragan. Ah sudah, ikuti aja apa kata juragan daripada kamu tidak membawa apa-apa nanti pulang kasihan cucumu Hehehehe. pergi sana ini jangan dilawan mereka biar nanti mereka akan mendapatkan balasannya Juragan takut. Nanti lihat balasannya. Asri, kemana saja kamu tadi siang? Kita mendapatkan harga lima sen untuk jagung dua karung dan sapi yang gemuk. <laughs> Aku tadi siang menagih hutang ke Angku Sulaiman. Kau hebat donk? Bisa mendapatkan harga segitu. <laughs> suara sapi mengeluh. Basri dan Tau Munir pergilah ke kandang belakang. Lihat, ada apa di sana? Sepertinya aman, Basri. Cuman sapi ini pintar, Winjali Munir. Munir, ku beritahu ya, sapi itu bukan mengeluh, tapi melenguh. Wah, itu tahu. Uh, ah, maaf Basri sepertinya tadi itu aduh salah baca skrip saya ada-ada saja kau munir munir ayo kita kembali